kalama sin. O kama pona lon kalama sin, mi jan Lakuse, nasa mi jan pali mute pi kalama ni la mi kin li tan kulupu pi ma pona lon ilo Siko, mi jan pi toki pona a. Lon tenpo esun ni la kalama sin li kama kalama sin sona, mi kama pana e sona. Tan seme la mi jan pi kama sona, mi tawa tomo sona suli lon tenpo ni a, tomo sona suli la mi kama sona e ijo ante mute. Taso lon poka pi jan sona wan la mi kama sona e ijo tan tenpo pini lipu. Mi kama sona e ona la mi pini ni, ona li musi mute, la mi kama pana e sona ni tawa sina ale la o kute pona. Tenpo ni la mi ale li kepeken lipu lon nasin ante mute anu seme. Sina kute e kalama ni, sina kute e lipu kalama, sina kama sona e toki pona, la ken suli la sina kama sona kepeken lipu toki, lipu pu en lipu, ku kin li lipu, taso tenpo pini la kulupu li kepeken lipu lon nasin ante tan nasin kepeken pi tenpo ni. Lipu, tan seme, suli la lipu li mani mute, ona li wile mani a, kin la jan mute li sona ala lukin e lipu. Taso jan li wile pali, li wile pali e lipu tawa esun la ni li wile e mani pi mute suli, e ijo mute, e jan mute, jan wan li wile kama e lipu walo tan kasi anu tan soweli, li pana tawa jan ante la, jan ante ni li wile tawa e lipu walo ni tawa jan pali sitelen. Taso tenpo pini la tomo tawa li lon ala anu seme ni la, jan tawa o tawa noka, anu ona o tawa kepeken soweli suli. Ona li jo e lipu, lipu walo la, jan pali ni o kepeken telo pimeja, o kepeken luka ona, ona li lukin e lipu mama, li sitelen e nimi pimeja lon lipu sin, lon tenpo sama. Ken la ona li wile sitelen e sitelen kule pi pona lukin kin, sitelen kule ni li nasin sitelen lon tenpo mute, sitelen kule li musi, li ken namako e sitelen nimi tawa ni, nimi li sama lukin tawa jan anu soweli anu kasi anu sewi. Ante la sitelen musi li ken lon poka, lon poka pi sitelen toki, li ken sitelen e ijo lon toki a, ni la lipu li kama musi mute, li kama pona mute lukin, mi suli tan ni, jan mani taso li ken esun e ona la, lipu o pona mute a lukin. Tawa ni la pali li moku e tenpo mute pi jan pali. La jan pali ni li ken kama pilin pi lape mute, li ken pana e pakala lon lipu sin, ona li sitelen la ken la sitelen ni li kama pakala, li kama ante tan lipu mama, ni la lipu mama, lipu sin li kama ante lili. Tenpo li kama li weka la, lipu sin li ken kama lipu mama tawa lipu sin sin, ni la pakala li awen lon tenpo, kin la pakala sin li kama. Tenpo lon la jan sona mute li lukin weka e pakala tan lipu majuna, ona li wile alasa e lipu ante mute pi toki sama, li wile pana e lipu pi toki pona. Taso kin la jan sona mute ante li open pilin e ni, ken la pakala lili ni li pakala ala. Lon la jan pali sitelen li pakala taso, jan lon tenpo pini kin li lukin e pakala ni li awen kepeken lipu pi pakala mute lon nasin pona. Ni la mi o toki ala e ni, pakala li lon lipu. Ante la mi o toki e ni, lipu ante mute li kama e toki wan. Jan li lukin e lipu ante mute la ona li ken sona pona e toki wan ni. Tenpo pini la ni, mi nasin o kute a. Jan pali li sitelen e toki, li pana e ona lawa kulupu. A, tenpo mute la ona li pana e toki la ona li pana ala e nimi ona, nimi jan. Ona li awen len e nimi ona, tawa jan ante, taso ona awen pana. Li pana e toki la, jan pali ni li lawa ala e toki ni. Jan ante mute li ken kepeken toki ni, jan pali ante li ken namako e toki mama, li ken pali e toki sama, li wile ala toki ni, toki ni li tawa jan pali nanpa wan. Ni li lon ala, ni li wile ala, jan li ken ala lawa e toki, ona li pali e toki, li pana e toki, a ni li ale. Toki ni li lon weka ona, li ken ala lawa e ona lon poka. Ni la tenpo mute la jan wan li pali e toki, jan ante li namako e toki ni, jan ante li kama pana e nimi sin e toki sin tawa ona, ni li awen, li awen, li awen namako sin, li kama pini la, li ken toki ni, jan ala li pali e toki, kulupu li pali e toki. Ni la toki ni li kama pakala anu seme ala ala. Ona li awen pona. Ona li pakala ala. Taso la ona li namako. Mi kama toki sin. Mi o toki ala e ni. Pakala li lon lipu. Mi o toki e ni. Lipu mute pi ante mute li kama e toki wan. A, sona ni la, jan sona Paul Zumthor en jan sona Bernard Kergolini li pana e nasin ni tawa tomo sona suli. La jan sona ante mute li kama sona e ona, li kama kepeken ona, nasin ni li pona mute tawa jan mute sona. Ona li pona mute. Taso ni ale li toki ni, wile la sina ale li kama sona e ijo sin tan kalama mi, ni jan Lakuse, ni li kalama sin. O awen pona, mi tawa.